Papatayin mo ba yan? May ilaw pa yata yan eh. May kuryente pa. Baka may kuryente yan. Hindi, wala ka lang. Hindi, ililipat na lang pala. Ililipat na lang, pare. Alis na, boy! Ililipat na lang pala yan. Babaw lang yan. Babaw lang yan? Buhatin yan. Kukunin daw lang. Pa? Pare, bago na yung bumbilya. Matamaan ka. Kuya, excuse. Pasabit ka sa saka, pasabit sa saka. Baka na saging yan. Pinagkataan yan, saging na yan. Sarap gataan yung saging, pare ko yun. Pare, balita. Naubos na lang lang ito ba? Hindi. Babantay yun, oh. Ha? Oo. Lubit. Mahaba ka, ibang pwede. Mahaba. Mahaba ka, ibang pwede. 5 meters. Not 5 meters.